যেমন জনজাতিদের আকাঙ্ক্ষা থাকে, সুখে শান্তি থাকতে হবে। তাতে ফসল উৎপাদন হবে, সারা বছর ভালো থাকবে। Lamsoknai chini volunteer Susmita Moumita Priti tei Riya borok. Borom gwnang montri okra yakchu bono lamsogwi tongo. Mwchang Jishnu Debbarma Tripurani, Tripura hasteni montri okra yakchu. Our volunteers Sushmita, Momita, Preeti and Riya are felicitating our guest with bouquet and rimai. Borom gwnang mamlai narwai mwchang Mebar Kumar Jamatia, hasteni Jonjati Hamkrai Montri, bono tabuk lamsoknai, lamsogwi tongo, rimai tei khum bochopni bisingtwi. Chini Pante Society ni Secretary borom gwnang Chiro Kumar Debbarma bobo tongo. Chini hayao lamsoknani bagwi kobogo rimai. Now we are welcoming Shri Chira Kumar Debbarma, Secretary of Pamtwi Sporting Society, Honorable Deputy Chief Minister of Tripura, to light the lamp and inaugurate this program officially. Also, I would like to request all the dignitaries on the dais to please accompany our Honorable Chief Guest. Borom gwnang hasteni montri okra yakchu mwchang Jishnu Debbarma tinini terno chati mwswngmani bisingtwi chengwi rikha. Jotono yapha khorokbai tei waisa belai belai khe hambai sarno aswk pailaiya hoilaini bisingtwi phano jora rimani bagwi. Our today's program is just now inaugurated by our chief guest. Print media norok bo haino hai norokni chubamung yapharnani bagwi yak khologwi rikhaikha, norok joto tongthani chwng bai baksa puilani simi paithak jora. Sporting Society bai tei Ragini hukumu bodol bai songchajak tinini Goria Ter ni chengsama panda tei kisani bisingo songchajaknai, songchawi rinai chati kwthar mwswngmani bisingtwi chini hasteni borom gwnang montri mamlaini manjak phaino hasteni borom gwnang montri Mebar Kumar Jamatia. Abo karibo chini rok manjakna bagwi tongo chini Ragini hukumu bodolni Gautam Debbarma, Pante Sporting Society ni Chiro Kumar Debbarma, Secretary Subhas. Borok tabukni rwchabwi tongnai bukhuk song. Borokni bukhuk tising, borokni bokhorok tising, rwchapmung khwnanani tei khainai. Mwsanairok chini aboni bisingo special mwsanairok tongo. Borok mamita mwsawi phunuknai. Chini buma bodol song borok tini chwngno tangsa mwsamung mwsai phunuknai. Hingke ang mic yapharnai tabuk takhuk tei bukhuk song chini kokno khorang tei kokno baikhlai sana kwrwng, kokno hamjagwi sana kwrwng, maya rwi sana kwrwng, mani rwi sana kwrwng, bukhuk. Takhuk Krishnendu Debbarma tei rwchapmung mwsamungno hamjaknai takhuk khoroksa hamjaknai tini program himnai, tini program khabrumnai. Haini bagwi ang bukhuk Usano koinai nini mic romwi nini bokhorang kwtwi kokila khorang hai bokhorangno tubui chini takhuk tei bukhuk songno nwng bwkha kwchang khainani bagwi ang nono koihoro bukhuk Usa. Tabuk norokni bwskango kasawi tongo daksa sakao bukhuk Usa mic romwi, haini khe chwng bono lamsok laina jotono.